Aleluya. Ci lɔcdan tɛth. Kɛ nhiam bä ciötdä ba lar yɛ. Tha̱a̱ŋkun kuec kɛ ɣä kɛn. Gat cɔalɛ Bälun. Min cɔal jɛ Bälun kɛ jɛ. Ci gua̱ndɔɔŋnɛ jiɛɛn kɛ mec kɛ pay diɔ̱k. Kɛ pay bäkɛl a Nyabän wäda. Ɛn wur mi yal Michael Bufuk kä Makap. Nyabän daap ɣän nyaadä. Kän lɔcdä jiɛk kɛ ɣöö cɔalɛ Bälun kɛ ɣöö gua̱ndɔɔŋdɛ. Ɛ kua̱man lɛ jäkä jɛ. Kä tëë thi̱n kä kɔn bä kɛ ɣöö nɛnɛ mi ci gua̱ndɔɔŋ jiɛɛn kä ca gat dap ba gat cɔl kɛ Bälun. Kiɛ guic yɛn a ciɛ dara duer kä. Ɛn kɛn lɔcdä jiɛk kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ wut dee gat gɔ̱a̱r ɣöö cɔalɛ Bälun. Makä jɛ man täämɛ. Ɛn ɣɔk tin ca ŋun ji̱ gɔal ruɔ̱n bi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ bikɛ kuɛn kä cikɛ nyaat ɛ nhɔk. Dɔ̱ŋ ca kaarä ca go̱r ɛ kɛn, kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ maar kä ɛn ka̱n kɛ lo̱k cakɛ nhɔk. Ɣɔk tin ci kɛn kɛ nööŋ tin cä bään moc cɛ lɛ mi walɛ te dee diɛn. Ɣɔk ti 46. Cakɛ ka̱mä. Cikɛ 45, kɛ 46. Ɣɔk tin ci duɔth jɔɔr. Kɔn bä te nɛy kɛ tëk mi te nɛy kɔn in la cual ji̱ gɔaa luaak ci ni cɛ nyal a gɔny. Rɛy tɛkɛ dɛ. Mi cɛ ciɛk dɛ wä yop a gɔaa luth a rɔɔdɛ. Dee lar jɛn ɣöö ɣɔk tëë ci duɔth jɔɔr gua̱ndit kä tëë. Ciɛn ɛ bi gɔny mi cä bänu ca thuk te dee bi thi̱i̱th ɛn walɛ mɛ nhiam wi̱n dee nɛy diaal tëë. Ɣɔk tin 46 tin ca ŋun te ban thilɛ mi kɔr gɔaa ruɔ̱n bi thuɔ̱k. Ɛn tëëkɛ mi tɔt mi bä lar rɛy dee bä Nyaban. La Nyaban ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Nyaban gamɛ ɣän. Kɔn aman kɔn da̱ŋ rɛw. Rɛɛcɛ. Tɛmɛ kä kui̱ri ji̱ tɔr mɛ ni cɛ da̱a̱ tuɔɔk. Dɔ̱ŋ di̱t tuɔɔk ni kɛ bar rɔɔdu. Kɛ ɣöö cä buɔ̱m mɛɛdan. Ka̱n Nyaban päl ɣöö derɛ li̱w. Walɛ. Nyaban. Tɛth lɔaac mɔ luɔc ci lɔc tɛth kɛ ban. Ɛn bä man bä ci lɔc tɛth jɛ bä ciek bumbum bä. Kɔn da̱ŋ rɛw da̱a̱ bä jɛ kä kuɛrɛ ŋa kɔn wä nɛy piɛth. Nhial ci dɛmɛ ni cäŋ ɛ dan ɛ lat kɔn ɛ kuën. Ɛ nhial mɛ jäl kɛ nɛy ni mɛ dap kɛ jɛ. Ɛn bä ni mɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ go̱o̱r bä bak rɔ jɛ bä. Cɛ tekɛ nhial la puɔ̱nydɛ la tëë nhial. Ɛn Nyaban ŋuɔk ɛ car kɛ kuɔr gawänä. Ɛn cu man cu lɔcdɛ buɔ̱m cua jiök käpɛ. A kuɔr gaw wa nööŋ ɛ tam kɛ car kɔn te walɛ mandɔɔni kɔn kiɛ mani kɔn. Wee thilɛ wä rɛɛt mëëdan. Cua kuɔr gaw ni mɛ. Cua wä ni. Ɛmɛn. Lɔcdä tɛth kɛ bän. Bi cɛŋ dɔr gɔaa wun ku thuɔw amal. Bi rɔɔdu dap. Kar tɛ kɔn tɛ kan dap. Bikɛ dap. Bi pay bi cɛrɛ kɛ pay Abraham. Alan bän ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ alɔŋ. Kɛ nɛy kam nhial. Dhɔra tëëkɛ ciek mi di̱i̱t mi ca kuɛn. Mi waydɛ mi di̱i̱t gua̱a̱k. Ciek mɔ ciek mi di̱i̱t alɔŋ. La kɛɛdɛ kɛ ri̱c kɛn ciek mɔ mi kɛ nuur. mi cɔal i̱ Nyal i̱ Ruac. Ciɛ ŋuɛ̈l i̱ Nyabiɛ Luaŋ. Kɛ jɛn ciek ɛ ŋuɔ̱k kɛ kui̱n nyaal dhɔra ɛ ca yaŋdɛ yiëth ɛ gua̱a̱r dɔɔŋ ni luaak. Tɛmɛ walɛ guurɛ Nyaban. Ram mi cia rɛw dee bään. Ɛ bään. Gaa tëë ca puɔ̱th Nyabiɛl. Cakɛ puɔ̱th i̱ bi Nyabiɛl ɛ leny. Wee ji̱n. Ci nɛy nyuɔth wec, ci nɛy nyuɔth kam nhial kɔn ji̱ gɔaa luaak. Lɔcdä tɛth thi̱n. Ɛn bä. Kiɛ walɛ bia da̱k kɛ kulɛ ni cäŋ kiɛ kuayɛ la. Tɔ̱tɔ̱ni kɛn dee lar yɛ kɛ Nyaban thuk. Ka kam ji̱ gɔaa run kɔ. Bän mɛn dee lar ji̱ gɔaa run bi thuɔɔw. Ɛ moc thilɛ mi kä kɛ. Wä rol kɛ mi cikɛ dak. Tekɛ dak daan rol kɛ. Kä mi tekɛ gua̱a̱k kɛl cukɛ wä dak. Rol kɛ. Ɛn jɛ riɛt in dee la̱ri. Ɛn ta̱a̱ ruac kɛl. Kä ruac da jɛn kɛl kɔn diaal. Kä kɛnɛ mɛ liɛŋ bä ci nyal wä dak kɛ wee ciɛn lo̱k kɛl jɛ kä nyɛr gɔaa luaak in kɔ̱kiɛn. Jaŋ ni rɔ ciɛ nyɛr gɔaa luaak in te do̱ri kiɛn in te thi̱n kä cikɛ dɔŋ thi̱n. Ɛn jɛ riɛt in dee la̱ri. Haleluya. Amen. Kuanɛ kɛ kuan ma lut piny. Ɛ gɔaa täämɛ ɣän tëë mi cä lar ɛn la ɣöö cäŋ cɛ lɛp ɛ walɛ. Cɛ bi te ci nhial bä. Ɛn täämɛ nhial lɔn bi ɣöö kä tëë nɛy ti kɛ ri dee moc kɛ bath panɛ la̱r di̱n täämɛ. Ɛ? Bi puɔ̱n na kä ŋuɔ̱t. Ɛ? Ɛn a wun na kɛ wä. Ɛ? Kiɛ dee moc bä.